Amasapen in nabonchauvin hiche channel a hin kahin lemkit uvin ahi. Tuni phat a hi ina sei diu chu ahile, nisim 14 January kum 2023 a chun video khat kana semin, chu video chun 9.3K lang chu ana val tan, views ana val tan. Ka nam mipite ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin. Ajeh chu, hiche video hi kei jong ka edit pet a chun ka pona in, ka line ana in, edit pet a jong chu lonlhi pumpum a hi, mitlhi long pumpum a hi edit kahin bol ahin. Hitia chu kap mo, kap thei kap mo a chu kahin kap a video chu kahin sem ahin. Nanghon jong lungset in neina hetthem diu kahin temkit uvin. Tengle comment ho a jong chu na ngailut nau, sim jou lou, nahin tahdoh uvin, na lhilon nau ho jong chu kasim suh in, lainat chu um lheh jengin. Hijongle ipi bailou diu ham, leiset a hi hinglai hi jeh uvin, athi ho jong kap ipi leu hen, hung boi thei hi jeh chun. Ipi le mabana hi machal theina diuvin, nanghon jong lungset tah in neihin support jing diu kahin tem uve. Hitia chu last previous video chu neina vetpeh bang uvin, mabana jong video kahin bol ding ho jong lungset tah in neina vetpeh tou diu kahin tem uve. Hitia hi isei diu chu ahile, kipa thuseina, ND, inaopau ND Paogunthang apa in kipa thuseina lekha chu ahin pe in, chuchu simlhahna khatvei hin ning kati. Ka nam mipite ho jouse nabonchauvin phatecha neina vetpeh, neina ngaipeh diuvin kahin tem uve. Lekha chu ana sim pan tau hite, kipa thuseina chu. Achesa nisim 14 January kum 2023 nia, kacha masapen, kachapa ittah le ngaitah, ND Paogunthang Jomhao in eidalhahna chunga eilainatpi a, eithohkhompi ho insung mi hihen, anai a gamla a um kanam mipite ho jouse le houbung mite jouse chunga kakipana sangtah simjou lou kahin phonge. Chukit jongle amun tah a galna eihung nei uva, sum le pai, tha le jung hihen, thumal lungmonna thei a neihung lhamon jeh uvin kakipanau kahin phong kit uvin ahi. Kachung uva naphatnau, natomngainau, napanlah dan ho, nakipeh jouna ho, nathilpha bolna ho jouse Pathen in ale tamtah in nalethuh tauhen ti hi kataonau ahi. Kakipah e, keima Evan Semboi Jomhao, Leikot, Karbi Anglong, Assam. Chu hijeng e loi le pai teho, apa chun kipa thu ahin seina chu, lungmon chu um lheh jengin, ama jong chu kipah lheh jengin, mipi hijat pin neingailut nau neivetsah uvin, tengle neina kappi uvin, thilong pumpum a hi video neina vetpeh uvin, ti chu apan jong ahin sei hen lang, kipa thu chan a chun gah nga jing u hitin. Ihet diu khat chu ahile, tukum hi keiho evangelist pastor ho hi akitransfer phat u alhing tan. January date 15 a chu reports apeh jiu ahin. Hitia chu phat chung che dungjuia chun Leikot chu ahile keiho a dinga hi, keiho a dinga hi khothah ahin, khothah kiti le keiho houbung mi a dinga hi last year a kana lahlut u ahin. Chuna chung chonin evangelist pu chu laimun chu hung changin transfer, laimun chu hung chan jeh a chu, laiya chun kilhoh dinga chenauva in jong bol chailou lai ahin, in jong aga bol pet laitah uva hi achapa chun, hitia date 14 January nia chun, chesa date 14 January nia chun, achapa chun, achapa ittah ND Paogunthang chun ana beisan in, hitia chu thinan ana molimsan tan. Ipi le, chu chu Pathen natoh ahi jengin, ka u teni jong katem nomna pen chu ahile, mabana Pathen a dinga hi pan nasatah a ahin lah thei hon na dingin, Pathen in apatep jong hintin, tengle avetdoh jong hinte, ti chu keima lunggel a kahin sei ahin, hijongle, ka u teni jong Pathen in lungmonna le lhamonna te pete hen lang, mabana Pathen a dinga hi pan nasatah a ahin lah thei hon na dingin Pathen in amateu puijang peh tahen lang. Ipi le loi le pai teho, mabana video kisem teho hi lungset tah in neina vetpeh theina diuvin, ka channel tuna chana subscribe lou le ham lungset tah in ina subscribe peh diu kahin tem uve. Mabana video kibol pen jong hi Leikot vangkho mama ahin, in van kalhohpi nau chu ahin, ipi le ave dingin ana kigo hitin, ipi le tunia dinga hi ka video hi chan gachai inge katin, ka video kabol sunga hi kasuhkhel hiloule kaseikhel, kabol lhinglel um ahile lungset tah in kingaidam u hite, kakipah e le.